Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para penikmat misteri dan pecinta misteri dimanapun kalian berada. Semoga kabar kalian sehat-sehat selalu dan selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan selalu dilancarkan rezekinya dan dilancarkan segala-galanya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, ini saya start agak malaman ya, karena tadi habis diguyur hujan. Oke, terima kasih semuanya sudah hadir. Oke, sebelum saya lanjut, ada suara teman-teman. Baru masuk udah ada suara di sini. Baru saya udah merinding asem. Itu apa ya? Sini susah. Oh, bukan apa-apa. Oke. Sebelum saya lanjut lebih dalam lagi, mari kita berdoa bersama-sama ya, agar arwah-arwah yang di sini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan diterima amal ibadahnya dan amal perbuatannya ya. Amin amin ya alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya alamin. Terima kasih semuanya sudah mengaminkan ya. Dari tadi kok saya aneh di sini teman-teman ya. Ada yang dongol di sini. Oh iya, saya lupa. Saya start sendirian teman-teman ya. Saya start sendirian. Tanpa teman ya. Tuh kan, tanpa teman tuh kosong. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini kawasan bagus banget tempatnya. Aduh, rumput banget, udah ada ular lewat sana aja. Oke. Bismillahirrahmanirrahim ya. Saya start sendirian tanpa dipantau oleh tim ya. Karena tim ada kesibukan, mungkin mantaunya dari rumah. Takut saya kenapa-kenapa. Guys, ada suara nangis. Saya kedengaran tapi di audio nggak tahu ketangkap apa enggak. Kampret nih. Tuh kan. Halo, assalamualaikum. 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 Aduh, ini saya udah mendadak apa ya artinya, merinding banget nih. Aduh, mendadak. Aduh, ini kan senternya udah nggak terang lagi nih. Aduh, ini udah mulai main-main saya teman-teman ya. Oke, saya ganti baterai dulu ya. Aduh, kampret. Aduh, merinding banget, yakin. Aduh, ganti baterai dulu ya, kan saya ganti baterai dulu nih. Ganti baterai. Sering banget terjadi begini teman-teman ya, setiap saya explore sendirian. Padahal itu baru dipasang ya. Cahayanya udah redup aja nih. Oh, terang udah. Alhamdulillah terang. Itu apa? Ini apa teman-teman? Udah abaikan aja.
masih samar-samar. Oke, maju lagi. Assalamualaikum. Saya melihat anak kecil di sini, kampret, nggak tahu kamera kelihatan apa enggak ya. Bagi yang indigo, silakan bisa melihat di sekitar sini. Nanti saya melihat anak kecil di sini, teman-teman. Ayo muncul. Astagfirullahaladzim. Ayo lemparan di daerah sana. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. La haula wala quwata illa billahil. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Aduh, gila men. Gila. Ayo mbah, muncul. Aduh ya Allah, kaki saya ngelitik guys. Aduh, gemetaran. Astagfirullahaladzim. Ayo dong, tunjukkan eksistensimu di sini. Monggo yang mau lempar, monggo di depan, jangan di belakang. Monggo. Itu ada yang bergerak. Astagfirullahaladzim. Kelihatan. Jauh banget. Saya zoom. Jauh banget. Oh, ini senternya lama-lama. Aduh. Itu ada yang jalan, guys. Aduh. Kamret. Coba saya lihat dulu ada apa di sana. Ada yang jalan. Semprul di sini. Kayak apa sosoknya ya? Sosoknya itu hitam, kulit lebat. Aduh, saya melihat banget di sini tadi. Kepalanya belum kelihatan, teman-teman. Kepalanya belum kelihatan. Dia baru kelihatan badannya aja tadi. Di sini nih. Aduh, nih udah main center ini. Gawat. Aduh, saya udah ngedik pak teman-teman. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ayo dong, tunjukkan eksistensimu. Astagfirullahaladzim. Saya mendengar suara lagi guys, suara banyak banget. Seperti apa ya, anak bermain di sini, keributan di sini, tapi nggak tahu di audio ketangkap apa enggak. Aduh, jelas banget. Ini udah merinding asli. Kalau kalian di sini, ya Allah, luar biasa teman-teman di sini eksistensinya. Astagfirullahaladzim, udah panas banget di sini. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Aduh, saya ngelitik banget, deg-degan. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Assalamualaikum. Saya tertarik sama daerah sini nih, tertarik. Ini barangkali ada yang mau dongol di sini. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Oke, jalan lagi. Allah Akbar. Ternyata sepatu saya nih. Assalamualaikum mbah. Assalamualaikum. Di sini interaksinya luar biasa banget teman-teman, panas banget di sini hawanya. Nih, cahayanya saya, padahal tadi saya udah ganti baterai lagi nih. Aduh. Oke, saya shoot ke atas, barangkali ada yang di atas. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Allah Akbar.
Ayo muncul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya udah mulhodam. Ya udah murah. Ya udah muljin. Ya udah multasat. Ya udah celal kaib hadir. Aduh. Hadir. Hadir. Astagfirullahaladzim, ya Allah Akbar, Allah Akbar. Astagfirullahaladzim, Allah Akbar, suara-suara. Aduh, gila men, nggak tahu ketangkap audio apa enggak ya. Sini jelas banget suara-suaranya. Gemblung, astagfirullahaladzim, ngapura, saya ngomong kasar. Terima kasih buat semuanya yang udah hadir, dan terima kasih buat para moderator yang udah hadir ya. Aduh, dan mohon maaf, saya udah gemeteran di sini. Saya kalau masuk, astagfirullahaladzim, saya kalau masuk ke tempat, Allah Akbar, saya kalau masuk ke tempat ekstrim juga jarang baca chat. Astagfirullahaladzim, cukup, udah, jangan suara lagi, takut. Astagfirullahaladzim, itu api guys. Astagfirullahaladzim, zoom. Astagfirullahaladzim, Allah Akbar, astagfirullahaladzim, Allah Akbar, lari, kampret, semprul, kampret, Allah Akbar, kempura, astagfirullahaladzim, maksa interaksinya biasa banget. Aduh, astagfirullahaladzim, aduh ya Allah, dia nakal banget sekarang, aduh, astagfirullahaladzim. Oke, astagfirullahaladzim, Allah Akbar, aduh pegak, aduh saya sesak banget, Allah Akbar, astagfirullahaladzim, aduh sesak banget, gila energinya luar biasa banget teman-teman. Aduh panas banget, bener-bener panas. Astagfirullahaladzim ya Allah, astagfirullahaladzim ya Allah, Allah Akbar, aduh, Allah Akbar, ya Allah, gila men, tempatnya luar biasa banget. Tempatnya bukan kaleng-kaleng teman-teman. Allah Akbar, astagfirullahaladzim ya Allah. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Saya untuk membuktikan tempatnya tadi, barangkali sosok genderwonya dongol. Aduh, ini senternya, aduh ya Allah teman-teman, mohon maaf banget ya, saya ganti baterai lagi ya. Kampret, ngapura, aduh, ini kok padahal saya cas loh. Di sini teman-teman ya, terkenal banget oleh sosok dominan banget, sosok genderuwo sama anak kecil ya teman-teman ya di sini ya. Juga di sini katanya warga di sini ya, itu setiap warga di sini kalau membuka HP atau apa ya di sini di siang hari atau di malam hari ya, itu sinyal selalu nggak ada teman-teman ya. Dan juga apa ya, gambar selalu pecah di sini. Intinya tuh apa ya teman-teman ya, HP itu kayak buat mainan di sini ya. Aduh, semprul. Saya cek lagi. Mungkin udah mendingan nih. Oke, bismillahirrahmanirrahim, lanjut. Gila men. Aduh, gila banget tempatnya. Tadi di situ, tadi di sini nih, hilang. Tadi di sini teman-teman, ini udah zoom full. Tadi di sini, astagfirullahaladzim, hilang. Ayo wowo, tunjukkan eksistensi kalian di sini. Hadir. Ayo dong, masa suaranya cuma satu kali sih? Lemparannya dong mana? Aduh, takut apa sama saya? Oke, dia nggak mau dongol, semprul, luar biasa banget kampret. Dia nggak mau dongol, gila men, dia nggak mau dongol. Astagfirullahaladzim, Allah Akbar, Allah.
A'udzubillahi lillahi tamati min syarri ma khalaq. Allahu akbar. Aduh, saya udah deg-degan. Allahu akbar, Allahu akbar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah, astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Oke. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ada yang jalan. Ada yang jalan, teman-teman. Itu jalan sosok hitamnya. Dia di sana tuh. Astagfirullahaladzim. Kamu ngapain di sana? Astagfirullahaladzim. Dia lari. Allah akbar. Astagfirullahaladzim. A'udzubillahi tamati. Astagfirullahaladzim. Dia marah. Astagfirullahaladzim. Allahu akbar. Gila men. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Allahu akbar. Astagfirullahaladzim. Takut ada ular. Astagfirullahaladzim. Allahu akbar. Astagfirullahaladzim. Tadi sosoknya di situ. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Allahu akbar. Aduh, ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Aduh, tuh kan lemparan dari arah depan. Allahu akbar. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Allahu akbar. Gila men. Allahu akbar, ya Allah. Mbah, ngapura mbah. Astagfirullahaladzim. Allahu akbar. Ngapura mbah. Ampunten. Aduh. Lala. Aduh. Astagfirullahaladzim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu akbar. Hilah. Aduh, tadi sosok banaspatinya luar biasa teman-teman di belakang saya. Padahal tadi saya udah cek semuanya nggak ada apa-apa. Saya juga tadi mendengar suara langkah-langkah kaki dari arah samping saya. Gak tahu di audio ketangkap apa enggak ya. Aduh, pada ini saya benar-benar real sendirian. Saya selalu sendiri kalau live. Kalau saya lagi nggak berani, paling ditemenin. Atau kalau ada yang pengen duet, oke saya temenin gitu ya. Aduh, astagfirullahaladzim. Allahu akbar. Ya Allah. Mbah, kulo neng kene sak damel video. Mbah kalau mau wujud aja di depan, jangan di belakang, atau jangan ngeluarin suara-suara yang aneh yang membuat saya takut. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Depan teman-teman. Lihat nggak teman-teman? Lihat nggak? Ini yang melihat kelebatan. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Samprul ngapura. Allahu akbar. Allahu akbar. Astagfirullahaladzim. Gila men, gila. Saya fokus ke depan dulu. Astagfirullahaladzim. Siapa itu? Halo? How are you? Beb? Beb. How are you sayang? Sayang.
love you, love you. Maaf. Aduh, astagfirullahaladzim. Gimana dia ya? Ada suara guys, tadi saya mendengarkan suara semprul. Astagfirullahaladzim. Dimana dia? Dimana? Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Halo. Duh, saya udah mulai linglung bingung. Saya udah mulai linglung bingung di sini, teman-teman. Saya udah mulai linglung bingung di sini. Saya udah mulai linglung. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Gila. Aduh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim ya Allah. Allahu Akbar. Itu apa teman? Allahu Akbar. Itu apa teman? Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Allahu Akbar. Itu guys. Aduh, apa itu? Ini. Ayo zoom. Ini. Tuh. Aduh. Zoomnya balik sendiri. Aduh. Itu kunti kan? Angusubikalillahi tamatim sarimahulak. Oke, saya pastikan dulu. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Innalillahi. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ya tuh. Jelaskan. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Dia di balik pohon. Allahu Akbar. Besar banget guys. Aduh, tinggi banget tuh. Tapi separuhnya nggak kelihatan. 3 meter. Itu Allahu Akbar. Saya nggak bisa memastikan itu apa. Itu wujud apa nggak tahu. Ini guys. Astagfirullahaladzim ya Allah. Allahu Akbar ya Allah. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Aduh, ini sosok guys, belakang. Aduh, tuh, rambutnya kelihatan. Allahu Akbar. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah Akbar. Astagfirullahaladzim ya Allah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim ya Allah. Allahu Akbar. Aduh, Allahu Akbar. Aduh, gila men. Saya mundur dulu. Aduh, sosoknya ngebet. Oke, saya dudukkan dulu depan. Barangkali ada yang mau dongol. Oke, saya mau aduh, saya udah nggak kuat. Saya mau netralisir dulu depan sini. Barangkali ada yang mau dongol guys. Aduh. Di sini tempatnya luar biasa pak teman-teman. Aduh, saya nggak kuat. Ini dada saya sesak banget nih. Astagfirullahaladzim. Aduh, Allahu Akbar. Terima kasih semuanya udah hadir ya. Saya Kang Yunus udah nggak kuat. Tempatnya mantul di sini. Ini terkenal buat angker teman-teman. Di sini terkenal buat angker tempatnya. Aduh. Oke. Kang Yunus sudah baikan. Udah kebaikan. Aduh, astagfirullahaladzim. Ada suara. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Lemparan guys. Aduh. Lemparan dari arah belakang. Lemparan dari arah belakang. Lemparan dari arah belakang. Allahu Akbar. Di arah sini. Astagfirullahaladzim. Mbah. Jangan main-main, Mbah. Aduh. Di sini suara langkah kaki banyak banget, teman-teman. Aduh, di audio nggak tahu ketangkap apa enggak. Ini suara langkah kaki itu banyak banget di sini. Aduh, saya udah berani banget nih. Aduh. Ya Allah. Aduh, astagfirullahaladzim. Aduh. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Aduh. Allahu Akbar. Nih.
Ini baterainya Kang Yus udah redup banget nih. Aduh, mungkin habis ini aja ya. Padahal udah dicas semua, tapi di lokasi, masuk ke lokasi ini tuh cahaya redup ya. Langsung redup nih. Gila men. Tuh kan. War. Allah Akbar, Allah Akbar. Oke. Saya mau ngecek lokasi yang tadi teman-teman. Yang ada kundinya. Tuh kan, saya mendengar langkah kaki banyak banget di sini teman-teman. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Kalau ini langkah kaki saya ya nih. Astagfirullahaladzim. Aduh mbah, ini udah nggak beres tempatnya teman-teman. Astagfirullahaladzim. Gila men. Allah. Dengar gak suara langkah kaki? Ada yang nyolek. Di sini ada yang nyolek. Aduh, nggak kena. Saya nggak bisa nangkap teman-teman. Karena saya non spiritual ya. Hanya bermodalkan nekat. Saya juga memiliki rasa takut. Jadi di sini sosoknya dia ngilang. Kampret betul di sini nih. Suara langkah kaki. Aduh ya Allah. Ayo mbah, jangan ada penyerangan. Tuh, jangan main belakang. Seperti ini. Aduh ya Allah. Hihihi, takut ada ular. Tuh kan, tadi di sini nih. Aduh. Teman-teman dengar gak suara langkah kaki? Jelas banget. Allah Akbar. Ini dia mau main-main nih. Allah Akbar, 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 Allah Akbar. Ini tadi di sini. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. A'udzubikalillahi tamati min syarri ma. Ampun Mbah, ampun. Aduh, ya Allah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ini tadi sini. Aduh, panas banget. Saya mau mendekat sedikit. Ini tadi sini nih. Hilang. Mana? Oh, di atas. Aduh. Di mana dia, teman-teman? Di mana? Suara. Dia masih berkeliaran di area sini. Oke, saya tunggu di sini. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Aduh. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Guys, pohonnya goyang guys. Allah Akbar. Bener banget. Tangan saya. Astagfirullahaladzim. Lucon ya. Lucan guys. Astagfirullahaladzim. Nggak kelihatan kampret. Ada yang selebatan di kamera kelihatan. Itu apa? Sekelebatan putih sini. Latala, kui opo? Nakal kamu. Iki opo guys? Udah sumpul. Udah apa-apa. Kok astagfirullahaladzim. Udah apa-apa. Tuh.
Akbar. Ih, ladalah, ladalah. Ayo, jangan nakal. Saya pentung kamu. Ayo, jangan nakal. Oke, teman. Terima kasih buat semuanya yang udah hadir ya. Aduh, ini cahayanya udah mulai redup ya. Saya mau keluar dulu dari lokasi ini ya. Aduh, saya mau keluar dulu. Saya mau keluar dulu teman. Saya mau keluar dulu. Oke. Ini mohon maaf Pak ya, ini saya live nya mendadak karena saya menemukan tempat ini sendirian. Timnya jauh ya, jadinya saya meminta kepada tim untuk tidak merapat ya, arahnya tempatnya jauh banget. Oke, ini mungkin di luar Cilacap ya, mungkin masih di daerah Cilacap sih kabupatennya ya. Ini jauh banget, ini saya rekomendasi dari warga ya dan teman saya di sini. Mungkin ada yang menonton mungkin. Terima kasih banget yang udah hadir. Apabila ada kata-kata salah dari saya Kang Yunus, dan apabila ada kata-kata salah dari moderator, saya mohon maaf sebesar-besarnya teman-teman ya. Aduh, ini banget. Oke, Kang Yunus pamit undur diri dulu karena ini udah jam malam banget, waktunya pulang. Juga ini tempatnya ekstrim banget, medeni guys. Ini cahayanya juga redup banget. Oke, saya keluar dulu ya. Oke, saya take off aja ya Kang Yunus ya. Oke, salam santun, salam damai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam menjelang pagi.